Pemerintah Kabupaten Buleleng sane mangkin kantun nyantosang putusan saking pemerintah pusat indik usulan pinjaman pemulihan ekonomi nasional utawi PEN. Kaaptiang sedurung wenten ketok palu APBD warsa 2022, indike punika sampun kapastikayang. Parindikan inucap kabaosang olih Sekda Buleleng Gede Suyasa ring selah rapat pembahasan APBD warsa 2021 ne lintang. Manut Suyasa, Pemkab Buleleng sane mangkin wantah nyantosang putusan saking pusat indik kajantenannyane. Yening durung wenten pastika, pemerintah pacang kantun mamargi raris verifikasi Provinsi Bali sane pacang ngajantenang. Yening kantos Provinsi Bali sampun ngicen verifikasi tur durung wenten indik sane pastika, kakantenang akehnyane pinjaman inucap nenten wenten. Tim verifikasi selanturnyane pacang nureksain indik kapatutang pinjaman sareng pendapatan saking daerah. Ya, menunggu pusat. Apakah akan diberikan? Kalau diberikan berapa? Kalau diberikan berapa, yang di mananya? Itu kembali penuh pusat. Makanya kita berharap sih, kami sudah terus komunikasi dengan pusat. Sedianya sebelum ketok palu sudah ada kepastian, sehingga angkanya bisa kita pastikan di APBD. Kalau belum ada kepastian juga, Pak? Ya, sementara berjalan dulu. Nanti ini kan verifikasi provinsi akan menentukan. Kalau sampai saat verifikasi provinsi tidak ada jawaban pusat, ya berarti tidak akan. Selanturnyane, yening pemanfaatan pinjaman PEN prasida jangkep, kaaptiang sida kauduhang antuk belanja modal utawi infrastruktur. Komang Yuda, Bali TV.